ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ N Khuman꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯏꯇꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯔꯦꯇꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯝꯕꯇꯣꯜ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯅ ꯆꯍꯤ 14 ꯃꯄꯨꯡ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯠ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌా ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯎ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯆꯍꯤ 17 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯎꯗꯕꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ 7ꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯦꯝ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤ ꯄꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕꯔꯅꯦ? ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ, ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ 1-2ꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯗꯣ"꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯆꯦꯝꯍꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯜꯂꯨꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣꯗꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦ 7 ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯍꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ! ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜꯗꯣ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ
supop taba makai warami. Khambatongi awaba watau adu ubada Lairembi atombi adusu thawai wajaribani. Adabu mahaki mitrang sizinaduna Khambatonda nungsilang thaki khanduna tauribani. Lairembi aduna Khambatongi saban adu ubada apam nushiba itak chup hauraklami. Adabu hekta haibadi ngamlamdi. Lairembi aduna handak musu mitrang tauduna anak pada leiba gumda hai adugi manam adu manaton aduda amuk phawalaklami. Khambatona hai asi makuliam na leiba hai bu malida asuk labna sulakli adubu hai asdidi thengnaba ngamdri handakti khara nakna leibastu mali amuk tanga thikigeda asi khana amuk hai adugi likhal adu liba huraklami asumna nga haklaklaba matungni Jing asigi makha pangbada ising senbagi makhol ama taraklami. Khambaton su mafam aduna tapna kumtharakli. Ising seliba turil adu hek yobaga upambi ama urami. Upambi adugi masa ayamada makal makalgi hai panba urami. Hai pambi adu ubada Khambaton yamna sungaklami adubu karisu thosaba tawdana hai pambi adugi marakta sangsilai. Khambaton makhuta pairiba thang adu makhwangdi yepsinduna hai ama phat heklami. Hai adu hekpaga chaning mankibana hai adu mayana chiktuna sarami. Hai adu aduki matik mahau yamna leirami. Hai adu mayam amasu hektuna amuk charami. Matam aduda Khambaton ising yamna thakninglami. Anak pada cheliba turel ising adu thaklugi khanduna turel aduda komduna ising adu thaklami. Ising thakba loiraga mamai adu nongkhalakpa mikopta magin manakta khara laptakna nupi ama turel adugi leiriba nungzau amada phamduna nungsa yairaga irujaribado Khambatona urami. Ayakpa nungsagi mangalna yerakpada sanagi machu hena phajabagumna nungsa adugi mangda nupi adusu awatpa leitana phajarabi kuchu oirami. Khambaton nupi adugi maong adu mami kuptani yengli. Nupi asidi Lairembi oibana Khambatona tauriba pumba asi irai lainasu khangba ngamlami. Maram aduna Khambaton bu chahalagi ngaholagi matagumna mahaki fazaba maithong adu tapna khajik leithoraktuna mapung phanasu uhanda leithoroktuna lei. Ngaurok obi kuchudugi leiting oiribi samlang adusu nakan amada bumbum thadaduna leiri. Khambaton nupi adugi mapung phaba saktam adubu mayek sengna yengningbasu asum phauraknami. Leptuna leiramba pakhong ani adu nupi adugi maikaida hainaruba tawdana matomda thangki bogumda thangli. Khambaton changlakpagi sangum phanglakpada samlang adu fat haigalai. Samlang adu haigalakpada samlang du chotlamba ising marik kharana Khambatongi mamaida marik khara chunglai. Matam aduda Khambaton masada waramba chokthairamba pumba khudak aduda mangki bogumna awaba chokthabado yaukhidri. Khambatona thamoinungda asumna khanjairami. Sakhenbi nahaki mapung faba saktambu pakhang aigi imit asina pena amuktangdi yengnikhredako. Asuk kuiba matamse aidi nupi oibi amatada apam nungsi phaukhidri. Adubu nasak pawa sengna udribi sakhangdabi nafamdade aigi tamoishina nushirui. Adubu ai matau karamda nahaki saktamase pena ujagani. Asi haina khanjarami. Khambatona khaliba asi Lairembi asinasu laina khangba ngamlami. Lairembi nupi adugi nungsiraba tamnagi khonjal gumna ningthijaraba wahai amada marai adu khara kolapna. Pakhangoiba nahaki thamoida cheliba apam nungsigi ichilado aina su khangjaido. Pakhangoiba nahaki apam nungsigi ichil aduda lemlei ngana sanabagum iningtamna sanajagi. Nahakna yengingliba aigi saktam ase yenginglabadi namai ado mikup amatan tungda onthokpi. Asi hairami Khambaton nupi adugi wahi aduda ngakpa phaurami aduga ikaiba supople maramdi nupi oibi amana hakchang tangkhai kuptuna irujaribi asigi manakta nangna changlure khallubada khudakta Khambaton mamai adu leithoktuna ikaiba amagi saklonda mamai adu nonthaduna leikhirami. Khambaton ikairi haibase khanglabada Lairembi atombi aduso thintaba tawda masa pumba mitrangi matengna ningthijana phajaraba phijat kaya khudakta setkhirami aduga pakhang oiba sakhenba namai adu leithorao nahakna pendri phauba yengzarodo asi haina nuksiba khonjal amada hairai
Adubu Khambaton ikaikibana mamai adudi nongkhalkhidri. Matau aduda Lairembi adusu nungaitaba phaurami. Nahangna ikairingai aigidi matam ase thengzilakli. Ai hanaba tauregi. Aroiba oina aisu pamuba nahakki saktambu phena yengjagi. Asamna hairaknabada Khambaton mamai adu ikaithibi nupigi matawgumda tapna leithorai. Mamai aduna leithorakpa loirabada nupi aduda munna yenglami. Matam aduda Khambaton angawbagi matawgum mamit mana kupta chadoba makhai yengduna leirami. Lairembi adusu mamit kupta Khambaton ki fajaraba saktam adubu yengduna leikhirami. Thamoi huna tumina yengjariba miyeng ani adugi marak thattuna Khambatona asamna hairai. Ningthirabi nahakbu mafam kaidagino. Nahakbu lairibaki Lairembi haidura. Yengluba khuding awatpa leita phasi. Tabarabi chimba saji misna ngamjabi nahaki misnani. Phajaba kayagi haurakpham oiribi nahaki asengba wahi tajaningido. Khambatona hanglakliba wahang adugi pakhumdo Lairembi adunasu mayak sengna khumjarai. Ai ase ipa chora lerengi mamom atombini. Ai taibang minati. Ai Lairembini. Lairembi aikhoi taretki manungda aina atombini. Ai ase isem taruk tagiso mai henhai. Nahaki saktam uruba mikupta ai nangi maphamda yamna ngaujaki. Matau karamna nahakbu aigi oiba phangani khallubada ai nafamda changing ase yenglubani. Adubu changing ase mai pakni. Haujingmak ipa sorarengi manakta chatuna aigi punsi khongloi oigadauba misak ado phangli hairugani. Nahaknasu aibu taloi oininglabadi mafam asida ngasi ahingse lekpiduna hayenggi numit adubu ngaibiramo. Ai thinthadana laksagi pamuba. Lairembi nupi asigi misum wahai asida Khambaton su pangtharami. Karigi su pangtharoi awatpa leitraba mahagi saktam amadi sabal aduda. Asamna Lairembi atombi adu mapa lainingthau sorarengi manakta chatkirami. Machem taruk adudi taibang miyoibada chakthak tanbagidama sorare leibakta laktri. Machem taruk halaktaba asida Lairembi atombi asina apama pumba ningai tawduna hairagi khalami. Lairembi atombi aduna mapa sorarenda asamna hairami. Ipa soraren namom atombina khuru leibaktana khurumjari. Ipagi imom atombi kari hainingba ipagi nakta lakpadi. Ipa soraren aigi nupa oigadauba mahak ado phangli. Aibu nupa adogi manakta leibagi ayabado bibiyudo. Lainingthok sorarensu masagi wahi aduda nokthorai. Ipagi imom atombi ipada hairisibu asengbara natraga phagi tauribra. Lairembi atombi aduna kabli sari taurega mapa sorarenna yanabani haiduna kengangang bahurai. Ipa ningthau namom oibi aibu nupa aduda pigani haina hana wasakpiyo. Natrabadi ai ngasidagi ising marik ama phauba leton tangkhraroi. Mosagi wafam asi phagi malaktri aduna amu hairai. Phare imogi apambado ipana soidana yagani. Isagi apambado hairudana adudi. Ipa ningthau namom aina hairibase achumba ngaktani. Ngasi korong numitta laira pakhang ama umang amada thengnaruri. Mahaki awaba ubada mahaki mating pangjagi ningduna nupa adubu aigi mahai mitrang sizinaduna mahakbu aigi mahai na sumki. Adugi matu nupa aduga aiga wari susana saki. Nupa ado mathamoy sengbata natana mahaki punsida nucha oibi kana amataga apam nusigi mari leitri. Mahakbu namom oibi ayhakna aigi ipuroibani khanna nungsiruredo. Nasagi apambase ipa ningthau nasu ayaba pibiyudo ipa ningthau. Lainingthau sorarenasu mamito ushinduna yengbadasu nupa adugi punsigi wari amadi lakadauba pumbasa urami. Maram aduna ningai chawbi mamomloi atombigi ningba thongalage khanduna mapa ningthau nasu ayabado pirami. Lairembi atombina lairamlen thadoktrenge mapa ningthauda khudal amakhak nirami. Ipa ningthau
Namom oibi aina lairemlen thadokdringai ipagi mitrangi lisai adubu namomda khudol oina pibiyu. Lisai adugi matengna namom nungai yaifana panjaragi. Mamom atombigi apamba adumak laining thau sharare na thungalami. Mapaning thauna lisai aduso pibiraduna mamom dubu makokta nanthabirami. Asumna lairembi atombi adu lairemlendagi khudak aduda Khambatona leiriba mafam aduda mikup adu maktada yaukhirami. Khambaton su ingaklami. Khangaudana mitmangda lairembi atombi na phaudorakpa aduda thawai oiba pamuba hauzikti nahaki khongloi injaragi. Ipaning thawna so ayaba bibire e. Khambaton harauba haibado oirami. Lairembi aduna Khambatonda thawai oiba hauzikti nahaki sanga yaurasi namit ado ushinbiru. Asi haibaga Khambaton so mamit ado ushinkhirami. Mahakna mamit pangthorekpada mahaki yumgi sumangda leiramki. Khambaton mangla taibangla gyantada makok ngauri. Khambaton gi imungda sanglaklaga phamung adada phaminaduna maithung adido onsinaduna momon nokli. Khambatona asumna hairei. Lairembi kenumta haizigi. Hoi haibiyo. Ado lairembi haina kobino. Ataba mina taraga lana khankini. Maram aduna atombi haina adum kobiyo. Hoi chumine adusu. Ado atombi naksi ayoina phangjabase aigidi laibak yamna phabani. Ado aidi ngasai ayuk chakhiba chakhara adudagi haujik phaba karisu sadri. Maram aduna chingphudagi cheng ayawado thongduna buk thandrabasu ngasigidi lelasi. Ado saktu thongluro aingakta pothakigi. Icham chamjaba Khambatongi mataw adu ubada lairembi aduna nuksiba sumsum hela ami. Lairembi atombi adu hauzikti Khambatongi segairaba phaklangna ikoi koi shiliba chaksang aduda changlaktuna mamai adu leiduna koyeng yenglami. Lairembi atombi aduna magi mahi sizinaduna chak insang ahauba mathel suna yauba kaya ama thonglami. Aduga mapuraiba khambagi manakta laktuna pusilai Khambatonbu haudoktuna sak adu chaminarami. Khambatoni masa adu gyan mentadri angaubagi maongni mana hausi oiriba asi. Khambatona ngakliba adu lairembi aduna so pumnamak mayak sengna hairami. Matam aduda Khambaton adu thajaraduna amuk makoi ani tumnanaba phamung aduda kakhala-ami. Lairaba suraga chaba oibana thabak sunanaba khalingi masana tumnanaba phamung phauba mapangal sole haiduni. Mapuroiba adudi wamanbana chanana adumak tumthakirami adubu lairembi atombi adudi tumthri. Manjunaraba Khambatongi mayum aduso mapa laining thawna pirakpa isai aduna sokpada konungumna ningthizaba yum haibado oikri. Aduga phamung aduso amonba lairamlenda sizinaba phamung oina onkri. Matam aduda lairembi atombi aduso Khambatonda nusina yengamlaga misna ani adu tapna ushinkhirami. Mathangi anganba ayuktani yahunganba khunja kharadi konungumlaba yum adubu ubada ngakpa oikhirami. Khunja mathang thoraktuna konungumlaba yum adubu yengduna leinari. Khunja mayam aduna konungumlaba yum adu lairiba aduda unna yeglami. Nupana ha amana mayam aduda hairei. Mayam yum asi konungumna yamda phajai. Adubu mafam asidi khul asigi Khambatongi yum ingkhol oiriba mafam aduni. Khambatongi yum adu leiba ude. Asi haina nupa aduna hairakpadagi makhoi mayam aduna so Khambatongi yum leiramdaba asida kharaga amok changlaklaga kuyeng yengli. Amaromdana Khambatondu nungaina tumli mikap thokpa kawba makai. Mapanda miyam aduna langbagi wari sabagi makhol adu khara taba hauраklami. Matam aduda lairembi atombi aduna Khambatonbu masa paiduna haudoklami. Khambaton su taraduna mit pangthorei. Kidorage atombi. Mapalda khul asigi miyam amalaktuna leiri. Adudi kaigino atombi. Ahemta tholukhigi. Asi hairaga Khambaton haugatlami. Matam aduda ningthiraba phamung adu urami. Amasung imungi akoibasu yenglami. Segairaba phaklang iho horaba yumthak adugi mahutta phajaba sana machugi konungumna oiramli. Khambatona ngaklibado koknabani haiduna
Lairembi atombi aduna thokiba pumbadu taklami. Amasung mapanda leiriba miyamnasu ngaklibasi koknanaba wafam amasu taklami. Khunja mayamna nahaki yum asigi phibam ase matau karamna oikibano hairaknabadi mitrang heiba nupa amana aigi yum ase yengba ngamtraduna konunga manaba ama onthokpirambani khumuko. Asi haiduna Khambaton mamang thongado hangdoktuna thoglai. Khunja mayam aduna Khambaton ubada asam hanglai. Ahal amana. Ibunga Khambaton nang khuradi nahaki yum ase ubada ngakpana khamtheng. Asibu matau karamna oikibano. Ngarang nungda oiram phawbadi nahaki hanagi ariba yum ado oihokibani. Nati aduga ngasi nungalakpasida konungumna phajaraba yum ama oirambasida ngaknarabanine. Ahal aduna hairakliba wafam ado Khambatona karisu singna hanba tawdana khumlai. Khura aigi yum ase mitrang haiba nupa amana khudol tambirambani. Ngarangse aina umangda singkana yalingai lokharomdagi aibu kanbiyu haibagi khonjalama taki. Matam aduda aisu mafam adu yongnaba chinsinkibani. Aina mafam adu yobagadi nupa ama loksaptuda taribado urami. Adubu mahaki maraibak phaba haigadra. Usa amada purituna laustinduna panduna leirami. Aina nupa adubu aina kana hodadunane kankibani. Adugi matungda nupa aduga aiga umang adudagi thorakhi. Adagi mahagaiga lambida sumlakminarami. Matam aduda nupa aduna aingonda magi thawai kanbibagi apamba mahayo. Ayase mitrang heiba nupani asumna hairaki. Matam aduda nupa adubu aina thajaba ngamlamdi. Aisu apamba amta haidi. Asamna wari tawraga lakpana aigi yum ase yaurami. Mahagna aigi mahalaba phibam chadraba yum ase ubada nupa aduna aigi yum ase konung amagumna olhallage haiba aduda aisu hoi hairami. Matam aduda mahagna mitrang tawduna aigi yum ase asigi phibam sida oikibani khura. Khambatol ase piklengaidagi mabukjen yamna sengba aduda sunatana migi awaba mateng panganba misak ama oirami. Maram aduna Khambatona hairiba pumba achumbani haina khalami. Ahal aduna amu makha tharei. Phare nahakna bu hairabadi achumba oiramnani. Adubu nahaki yumse ningthau manai singna urabadi ningthaudane soidana wakatkini. Matam adudane mihau chawba ningthauna nahaki yumase mudn khibasu yai. Laibak asigine ningthause mabuk yamna phatabani ko. Asi hairamlaga khunja mayam aduso amu hankhirami. Ahal aduna hairakhiba wahising adu Lairembi atombina suloina tarami. Khambatona imungda hek changake tawbaga chanana ningthaugi manai kharana Khambatongi konungumlaba yumadu urami. Ningthau manai ama changlaklaga Khambatonda kaurei. He nupa namukta ngaiko. Laibak sidagi konung sidagi hena yum sariba se karamba nano. Nangbu huranba miro. Nanggumba amanadi sigumba yum ase saba ngamloi khangi. Migi mapot huralaga sariba yum oiramnine. Lanmi amana amu makhatarei. Ita nupa ase konungda puraga ningthauda warahanse huranba oiramni. Asi haiduna ningthaugi manai kharana Khambatonbu makhut punkhirami. Matam aduda Khambatongi taloi Lairembi aduna khudingmakta urabada Lairembi ado saubana mai hokri. Lairembi aduna mapabungna pibirakhiba lizai adu pairaga asumna hairami. Aigi nupa puliba thori asi napi olo. Asi he haibaga Khambatongi makuta puliba thori adu napi onkhirami. Lanmi sing adudi punga gaklami. Adubu lanmi khare aduna Khambatonbu sagol mathakta thangkatuna famali. Aduga thokhinaba tawri. Tanja adudasu Lairembi nupi aduna lizai aduda. Sagol singse asaba lebaki sagol olalo. Asi hairami khudak aduda sagol mayamduso lebakna saba sagol onkhirami. Asamna lanmi sing aduna Khambatonbu mitrang heiba mi oirangani haina sukhali. Maram aduna so kariso hairamdana konungda chatkirami. Lanmi sing aduna konung yorabada thokiba wari pumbadu ningthauda tamlami. Ningthau aduso magi konungdagi hena phajai haibaduda khudak aduda lanmi mayam puduna Khambatongi mayumda lakami. Adubu Lairembi adudi ningthauna khaliba pumado laina khanglami. Maram aduna Lairembi nupi aduna Khambatonbu mina laksaba ngamdanaba thauna hapirami. Ngaki manungda ningthau lanmi mayam ama laklami.
khunja miyam aduso loina thoraktuna Khambaton gi mayum manakta leiramni ningthau adusu Khambaton gi wayum yaurabada sagol mathaktagi phansong thariktuna konungum laba yum adubu yengli ningthau aduna khanjai nupa asi hatlaga magi mayum asi mahaki konung onthoklagi asi khallami ningthau changlakpado ubada Khambaton so mapanda tholai aduga ningthau aduna Khambaton gi mangaksamda thang thamlaga hairae nuba macha na ki yum asi ningthau aingonda kalo adu oirabadi nangi thawai aina kanbigani asi hairami matam aduda lanmi mayam ama kumthareklaga yum manungda changduna kana kana leiri haini yinglami adubu kana amata leiba uramdi adubu Lairembi adunadi makoibu loina urami lanmi ahumari Lairembi na mitrang tauraga ka amada sana lupa mayam ama haidokpagi saktam uhalli sana mayam adubu ubada lanmi ahumari adu ka aduda sanglaklaga sana sting adubu tap tap paiduna khawgumba amada haplami sana mayam ado loina khullaba matungda tholake tawbada thong adu matomda lonsin khirami makoina kana law khonglabaso mapandadi kana amatana taramdi amaromda ningthauna Khambatonda hairibado Khambatona su yaramdi ningthau adugi wadu thoksade haibagi thang adu wangna thangalaga Khambaton gi mangaksamda thang aduna yali adubu thang adu oina pekte khirami ningthau aduna manai amadagi thang ama amuk lawduna amuksto mangaksamda haitharakpani matam aduda su thang adu mangaksamda hek sokpaga pek hekta tekhirami ningthau adubu ngakpadi poklami tanja aduda Lairembi atombi aduna mitrang ama tawraga yum manungda yamna changhalingba phawhallami matam aduda ningthau adu yum adugi manungda changlami manai mayam adu su ningthaugi matung inarami ningthauna yum manung adudo yaurabada leiriba ka macha mayam adu mathang changduni yengi aroibagi ka amakhak leiribado aduda amuk changnaba thong adu hangdorai ka adumadi sanalupa mani mukta kayana pit thana leiribado urami matam aduda ningthau aduna ka aduda sanglaga sanalupa mani mukta singadu makutuna soknanaba tawraklami matam aduda Lairembi aduna ningthau amadi magi manai singadu uchi loina onhalami khagaudana uchi loina onkrabada Lairembi nupi aduna thongadu amuk lonsinkhirami pungja ahumari imungdagi tholaktaba aduda Khambaton so imungda sanglai aduga magi nupi aduda atombi ningthahoidi ngasaidagi mapanda tholakpasu ude kadomda sakhrabagi Lairembi aduna amuk khumlai magi megi maran pamba fataba ningthaudo aina uchi olankrabani magi manai singduso loina uchi onkhri asi haina hairami amaramdana khunja mayam aduna imunglumda changlake tawrami ahal aduna changkinu hairami khunja mayam adunadi Khambatonbu macha amagumna nungsijabani fataba ningthau aduna Khambatonbu awaba tahalamlani khanduna miyam adusu imunglumda changlai matam aduda Khambaton di Lairembingum labi nupi amaga orisaduna leirembadu urami mayam aduna di nupi asi achamba nupi amadi oiriro haibase khanglami miyam aduna su Khambaton gi oirakliba phibam asi nupi asina oirangani haina khalami aduga mayam aduna su Khambaton asi Lairembi nupi asiga mari leinaba oinasu urami mayam asigi chingnaba pumba asi koknanaba maram pumba hanglage khana asumna sanglai matam aduda Khambaton amadi Lairembi moi anina khunja mayam adu changlakpa matamda taramna oklami nupi aduna miyam aduda maki asengba wari liduna khangali aduga ningthau amadi yamlaba manaising adu uchi onkhre haina so hairami khunja sing adu so yamna haraurami migi mapot maran pamlubagi leibak ningthau Lairembi adugi mitrangna mapunchi chukpa uchi onkhre matam kharagi matungdadi Khambatona leibaki ningthau amu oikhirami aduga awaba taraba kayada mateng panglami amasung phatraba yungkyasu matik chana sabirami Lairembi atombi su parja miyamgi aningba apambada mateng kya panglami asumna leibak miyamna su Khambatonbu laigumna latna khirami aduga phatraba ningthau amadi lanmi sing adudi amuk hana hangdokpa ngamlaroidaba thong amana londuna mapunchi supagi ka aduda len khirami asumna leibak adu bhara tapna ingna sikna pan khirami ngasigi de matang asida Phunga Wari ase pathokjaba loijari wari ase narrated e haina pathokjaba matamda
ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯨ꯫